Аҭагылазаашьа шәымаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьытәи адырраҭара «Хра злоу». Сентиабр 16 ари аҽны иалагеит Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара. Аха иахьа салацәажәар сҭахуп даҽа еибашьрак, аинформациатә. Ҳколлегацәа, ажурналистцәа, аоператорцәа, егьырҭ ателехәаԥшра аусзуҩцәа аибашьцәа ирывагаланы руалԥшьа нарагӡон. Ари зегьы ҳалацәажәарц иахьа астудиахь иааҳаԥхьеит ҳколлегацәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Агәымшәаразы амедал занашьоу ажурналист Енвер Арџьениеи, кыр шықәса Аԥсуа телехәаԥшра иазааԥсахьаз, Агәымшәаразы амедал занашьоу Мизан Ламиеи. Енвер, Мизан, бзиара шәымаз. Бзиара баат. Бзиақәа, хәы бзиа. Ишәгәалашәома шәара ари амш 23 шықәса раԥхьа? Издыруеит сара уи аҽны аус шыжәуаз, иарбан дҵас шәара ишәыдыз? Мизан, са салагоит. 23 шықәса аамҭа маҷӡам, Нала, аиаша ҳҳәозар, 23 шықәса ари ԥсҭазаарак ыҟоуп, ԥсҭазаарак уаҩы дазҳауеит, аҭаацәара далалар ҟалоит. Схәыцҳәа, зегьыҵәҟьа ҳгәалашәаӡом, Мизан, аха са исгәалашәоит, убри сентиабр 16 аҽны, машәыршақәа акәзар ҟалап, Мизани сареи абрахь Ешыраҟа аҭыхра ҳзааз, избанзар, ииуль инаркны аиқәшаҳаҭра ыҟан ақырҭуеи аԥсуа ганқәа, Урыстәыла иахьатәи ахьчара министрс иҟоу Сергеи Шоигу хынтәара ззиуаз акомиссиала, аибашьра аанкыларазы аиқәшаҳаҭра, атехника наҟ-ааҟ адгара, аԥсуаа Афон илаганы инаргара акәын, ақырҭуа иҳақәлаз, нас урҭ ртехника Гәылрыԥшь иалгар, аиқәшаҳаҭра ыҟан ҳауан, нас аҷкәынцәа усгьы аҳәааҿы иҟан, аибашьраҿы иҟан, апозициақәа рҿы еиҭаҳхон, аха уи аҽныҵәҟьа ажәылара ҟалоит ҳәа, аиаша ҳҳәозар, аӡәгьы издырӡом, иҟалап иара убри иабзоуразар, убысҟантәи ажәылара, нас, 16 азы иалагеит, ҩымчыбжьа рыла Аԥсны аҳәаа Егрынӡа ҳаҷкәынцәа неит. Убри уаҩы ихы изымдыруаз ибзоуразар ҟалап, аибашьрагьы алҵшәа бзиа ахьаиуаз. Схысҳәаап, ҳшац еиԥш Кәтышьхала Аҟәа Ешыра ҳаит, иубаратәы иҟан ҳтехника, усҟан иҳамаз аградқәа, БМП-қәа, атанкқәа аилаҩ-еиласра ыҟан. Ажәылара ишалагаз агәра угаратәы иҟан, ҳаҷкәынцәа изхьан, аиқәшаҳаҭра усҟан иҟаз иабзоураны, џьабаа дук мбаӡакәа, уи сара сыжәҩарра аганахьала, аҳәара арра маҵура аҟны иҟаз рхыԥхьаӡараҿ сыҟаӡам, аха иубаратәы иҟан, ҳаҷкәынцәа изхьан, ҵаҟатәи ацҳа, Гәымсҭа ҵаҟатәи спортбаза ахьыҟоу ацҳала иисхьан, хҩык-ԥшьҩык инеиҳазаргьы ҟалап, аҭҟәацәа ақырҭқәа рганахьалагьы аҷкәынцәа иааргахьан. Ахысра ыҟан, аха ахысра маҷын, еиҳарак ихысуаз аснаиперцәа ракәын араион ҿыц аҟнытә. Ҳаицын, Мизан, сара, усҟан ҳара лассы-лассы ҳамҩаԥызгоз, ҳныҟәызгоз, иахьа ателехәаԥшраҿы аус зуа Адам Арашәба. Уаҳа шәааиҳәеит, ҳақәымцеижьҭеи акрааҵуеит, амала, аиаша сҳәозар, ииуль аналагамҭазы иҳақәманшәаламхаз ажәылараан сара сисхьан, ҳаисхьан ацҳа аҟынтә, аха ҳаисын убасҟан ачазырҭак ыҟан, убри аҟынӡа ҳааӡеит. Ани ҳаҷкәынцәа аиасра иаҿын, абаталионқәа, Аҟәатәи абаталион еисуан, егьырҭ абаталионқәа, Пицунда аҷкәынцәа рацәаны еисуан, ҳаисит. Убасҟан исгәалашәоит. Мизан, уара ишԥоугәалашәо? Шәаргьы шәгәалашәарақәа. Уамакала иҭынчран. Раԥхьатәи амш, ааи. Раԥхьатәи амш уамашәагьы ирбон аҷкәынцәа, Аҟәатәи абаталион иаҳа исгәалашәоит, ҳаниасгьы ахысрак аҟаӡамызт. Абри ҳанауаз Апозициақәа ныжьны ицама усҟан? Усҟан аиқәшаҳаҭра ыҟан, аӡәгьы дызԥшӡымызт аԥсуаа жәылоит ҳәа. Аиаша ҳҳәозар, абри аоперациа ахаҭамҩаԥгара ҳаруаа ирықәҿиеит, иҟалап иара Владислав Григорьев Арӡынбагьы ибзоуразар, аӡәгьы, ҩыџьа-хҩык рыда аӡәгьы ус рҳәоит, нас уи ҳара иалаҳдара аруаа роуп издыруа, акоманда аҟаҵаҩцәа, аха даара имаҷны ирдыруан, убри аҟнытә ҳаиасит, аҷкәынцәагьы ииасит, рҭыԥқәа ааныркылеит, аха адырҩаҽны, адырхаҽны, ҳара абрахь ҳхынҳәны ҳанаауаз, нас ауха репортаж усҟан ус иакәын, Гәдоуҭа араион аҟны акәын ҳахьҭыҵуаз, Аԥсуа телехәаԥшра репортаж дҳарбар акәын, сгәалашәоит, астендап ҳаныгьежьуаз иаҳа ишәарҭан, избанзар иаҳа уи ацҳа аҟны аснариадқәа каҳауа иалагеит. Егьи сентиабр 17, 18, 19 рзын даара ацҳа ақәсра уадаҩхон. Усҟангьы ҳауан, есыҽны ҳауан, абри Аҟәа ахақәиҭтәра 27 сентиабрынӡа, аха усҟан аламала ирахәахьтәи ацҳалагьы, аратәи ацҳалагьы ақәсра даара иуадаҩын. Енвер, абри шәызлацәажәо анҵамҭа уажәы ишәсырбар сҭахуп. Шәара иҟашәҵаз абни ацҳаҿы анҵамҭа ишәсырбоит. Сҳашҳашо. Асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк жәаԥхьа абри ацҳа иқәсны Асладантәи абра Аҟәа ақалақь ҳалалеит ҳаруаа. Макьана ахысрақәа ус имаҷуп, знык ҩынтә хысроуп иҟоу. Аха макьана иҟоу аҭынчроуп ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауа. Мизан, шәара шәакәызма ари анҵамҭа ҭызхуаз уи аҽны? Ааи. Шәгәалашәома ибзианы абри аҭыхшьа? Ари ухашҭыртә иаҟаӡам, иаша азыҳәан, ари хашҭшьа амаӡам, ари амш. Аибашьцәа ииасны ицахьан ацҳа иқәсны. Шәара шәабаҟаз, ижәбаз убра иаҳзеиҭашәҳәа хәыҷык. Ҳара ҳгьежьыр акәымзи, аефир ҳахьӡар акәын, иахьа ашьыжь ҳцар, ахәылбыҽха ҳаар акәын, ажәлар идҳарбар акәын, ҳзаанҿасӡомызт, даҽа группак арахь иаар, ҳара ҳхынҳәыр акәын ахәылбыҽха. Избанзар, ажәлар идырбатәын иҟоу шыҟоу, ну, ишԥарҳәо, информациа рыҭатәын. Афронт ацәаҳәа абаҟаз усҟан, абри дҭышәхуаз аамҭазы? Урҭ зегьы ацҳа иаҩсны ашьҭахь акәын, иара ишьҭахь акәын иахьыҟаз, Аҟәа аганахьала. Иалалеит ацҳа, абри ҵаҟатәи ацҳа, Гәымсҭа ҵаҟатәи ацҳа, абри Олимпиатә база ахьыҟаз аҟнытә иқәсны иалалеит аҷкәынцәа, аха уи аԥхьа иҳәатәуп, нас, ииуль азын ажәылара аԥсуаа имҩаԥыргаз иабзоураны Цугуровкала ихыҵны Аҟәа иахагылоу ашьхарақәа, ахәқәа зегьы аԥсуа еибашьцәа иааныркылахьан. Уажәшьҭа иаҭахыз, амала аиаша ҳҳәозар, арельеф аҭагылазаашьа зеиԥшраз ала ара аибашьра уадаҩын. Сара исгәалашәоит, ҳаниас аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, ииасит ибзиан аибашьцәа, аха ус иҟалеит, нас, аибашьра ашьҭахь, нас, аӷацәа, ақырҭцәагьы аибашьра рҽазыҟаҵаны иҟамзи, даара иҭахаз даара ирацәаҩуп. Убарҭ рҟынтә исгәалашәоит Пицундатәи аӡӷабцәа рыжәлабжь схаҿы иааиуам, сгәылацәа аҷкәынцәа, нас, Лыхнытәи ҳәа изысҳәом сара сахьынхоз, Харазиа аҷкәын дҭахеит. Иҭахаз даара ирацәаҩуп. Еиҳарак сентиабр 19, 20 рзын аҷкәынцәа абри аҭагылазаашьа учхоз ахьыҟоу аҭагылазаашьа даара иуадаҩхеит. Ҳара убас ани ҵаҟантә акәымкәа, хәахьтәи ацҳалагьы исгәалашәоит, ҳаиасуан, уигьы сентиабр, зынӡа исцәеиламгозар, 19 азыноуп. Убасҟангьы Адамыр Ашәба иоуп, машьынала ҩахьатәи, ну, хәахьтәи ацҳа, уажә нас еицырдыруа ацҳа ду ала, амҩа хада злаҟоу ацҳала ҳақәсит. Цугуровка аҟны усҟан Афон Ешыра рбаталион аҷкәынцәа аҭаҳхон, абри асаркьа ахьгылоу ҳәа иахьашьҭоу атерриториа, амандаринаҭрақәа ыҟоуп, нас убра иҭаҳхон, убраҟагьы исгәалашәоит иҭаҳхуаз аҷкәынцәа, ҳзыҿцәажәоз, интервиу змаҳхыз, уажә зегьыҵәҟьа аӡәык-ҩыџьак сцәыжәбжьахар ҟалап, аха исгәалашәоит ҳзыҿцәажәоз. Тамбиа аҷкәын хаҵа убра ирацәаны ихагылоу аҩнқәа рҟны адырҩаҽны дҭахеит, аҷкәынцәа иҭахаз рацәаҩуп. Аиашаз, нас, ари амшқәа рзын ҭагылазаашьа Аԥсны зегь, нас, аԥсуа жәлар зегьы изԥшын, аиааира, аха аиаша ҳҳәозар, агәыӷра ыҟан, агәыӷра, хымԥада агәыӷра ыҟан, иара амшгьы бзиан, иара анцәа иҟнытә зегь рыла аманшәалара ыҟан, аҷкәынцәа, ну, 16 рзы иалагазар, 26 рзын Аҟәа абри авокзал адәыӷба анҿасырҭа ахы иақәиҭыртәхьан ҳаибашьцәа, 27 рзын, ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәа аҳҭнықалақь ахы иақәиҭтәын. Уажәы хәыҷык салацәажәар сҭахуп ателехәаԥшра аусура. Аибашьраан ателехәаԥшра ииаган Гәдоуҭаҟа ииаган. Уи ашықәсқәа рзы ателерадиоцентр анџьныр хадас дыҟан Даур Қәырсаиа. Уи иеицәажәара кьаҿ уажәы ишәыдызгалоит шәара, ҳаицахәаԥшып. Передвижная телевизионная станциа ҳәа ҳаман, нас ус напыла, мобилтә ҳасабла ус зуруша, иаарласны астудиа хәыҷык еиҿукаартә зылшараны иҟаз ахырхәагақәа уаҩ изышьҭыхуаз, абарҭ иаҳӡбит, список ҟаҵаны иаҳго ҳаԥхьан, уа адырҩаҽны иаанхаз амашьына хәыҷқәа ирықәҵаны ҳаргьы ҳашьҭаланы ҳнеит. Аҽынҵәҟьа еизаҳгеит, амза 17 рзы ҳҭыҵхьан ҳәа сыҟоуп, сцәеиламгозар, арепортажқәа ҟаҳҵон, аха арепортаж ҟаҵаны, нас иганы Пицундантәи иҳашьҭуан. Уантәи ианаҳашьҭлак, ефир аԥхьатәи аамҭазы зехьынџьарагьы ирбон. Избанзар, аканалқәа зегьы уа магистральны иҟан. Пицунда, Аҟәа, Очамчыра, Тҟәарчал ицоз алиниа. Нас ақырҭқәа уи Очамчыраҟа ицоз алиниа хырҵәеит, аха Аҟәанӡа иҟалеит, нас Аҟәатәгьы хырҵәан, Гәдоуҭатәи араион аҿы иаҳашьҭыз дырбо иаан. Ишәымазма аҭагылазаашьа усҟан иахәҭоу атехникатә маругақәа аефир ахь аҭыҵразы, насгьы Мрагыларатәи афронт аҿгьы анҵамҭақәа ҟарҵон, ажурналистцәа уаагьы аҭыхратә гәыԥқәа аус руан. Ишԥаарышьҭуаз урҭ рматериалқәа, аус шԥажәбоз? Ой, Даур Қәарсаиа данцәажәоз сара Мизан исгәалашәоит, аиашаз абри Пицундатәи арелейка, нас, атехникцәа иаҳа ирдыруан, аҷкәынцәа даара аус руеит, Даур Қәарсаиа даара иџьабаа рацәоуп, избанзар, Пицунда Гагра еизааигәан, нас Гагра ақырҭқәа рнапаҿы иҟан, исгәалашәоит, абарҭ акассетақәа ҳгон ҳара Москваҟа, нас, Урыстәылатәи аканалқәа рыла идырбразы, убри Пицунда лӡа акәӡам, ацҳа ыҟоуп, ацҳа, ну, ишәарҭан аҭагылазаашьа убри аантәы, ақырҭқәа убри ацҳа еихсуан. Зныкымкәа Расим Камлиа дысгәалашәоит, машьынала ҳазгоз, иахьа деицырдыруа ҵарауаҩуп, СВТ аҿы аус иуан, убрантәи иҳашьҭуан. Нас исҳәар исҭаху, ҷыдала изгәасҭар сҭахуп, аибашьра раԥхьатәи амш ианалага, ҳара ҳанааҟәа, сараи Рудик, ижәла сгәалашәаӡом, Прибалтикатәын абра ҳҟаны аус иуан, ПТС ҳаизышьҭаз Аԥсны ҳанны, абри афутбол ашьапылампыл злаҭаҳхуаз атехника, иара акыр иҳамаз рызегьы, ну, иугаратә иҟаз раԥхьатәи амш аҽны, Шәахьӡеит уи зегьы, иалаҳгеит. Аҷкәынцәа аус руан, ара Гарик Дбар идунеи иԥсаххьеит, аус иуан, Даур Инаԥшьба, аҷкәынцәа аус руан, сара абри ҳтехника Лыхны ақыҭаҿы џьара ҭыԥк аҿы инҳажьт, ашьҭахь даҽа џьара иаҳгеит. Ҳтехника хадатәи даҽа ҩымш рышьҭахь, абраҟа иҟаз аҷкәынцәа иҭеиламҵар ҟалада, ԥсыхәа рымаӡамызт, иаанхаз, ирылшоз зегьы иҟалап, иахьа уажә иахьа аӡәы акы иҳәар азин имаӡам. Организациак Аԥсны иҟамзар ҟалап, аԥсуа телехәаԥшра аҟара, абас амш, хымш аус уны, убри ашьҭахьгьы ирымаз, ирыхӡыз, нас ирзымгоз ыҟан, ҳәарада, иаҳзымгоз ыҟан, аҷкәынцәа аус рызегьы ықәганы Гәдоуҭаҟа иргеит, аусгьы руан. Изхысҳәаауа, атехникцәа Даур Корсаиа, Даур Киут, Олег Ахмедоглы, даара ирылдыршаз, даара ирацәоуп абри аефир. Ну, иашоуп, Гәдоуҭа араион, Ешыра араион ҿыц акәын, еиҳарак абри ателехәаԥшрала ҳдырраҭарақәа ирыхәаԥшырц ахьрылшоз, аха убригьы акырӡа аҵанакуан, избанзар, ну, аҳәынҭқарра аԥсы ҭан, ателехәаԥшра аныҟоу аинформациа нас иаанаго ҵакы, уи зегьы ибзианы ижәдыруеит ҳәа издыруам. Ишәгәалашәома шәара сентиабр 16 азы Мрагыларатәи афронт аҿгьы анҵамҭақәа ҟарҵазар акәхап? Насгьы аимадара шәымазма урҭ уа аус зуа акорреспондентцәеи аоператорцәеи шәареи? Ишԥаҳамамыз, иаарҭилон дара. Ну, Рамин Қаџьаиа, Анатоли Шониа, Анатоли Шониа, ҳателехәаԥшра арежиссиор, аибашьра ашьҭахь, иара аибашьра иахҟьаны иоуз, аха иахҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Анатоли Шониа, Рамин Қаџьаиа даара Тҟәарчал иҟан, Тҟәарчалантәи акассетақәа, ишыжәдыруа еиԥш, авертолиотқәа, ҳаирпланқәа ԥырон, акассетақәа аарышьҭуан, иахьа архив аҟынгьы еиқәханы иҟоуп, даара аџьабаа рбеит, аус рҭагылазаашьа даара ишыуадаҩызгьы аус руан аҷкәынцәа, нас, зегьыҵәҟьа сгәаламшәозар ҟалап, аха Рамин Қаџьаиа иархиви Анатоли Шониа иархиви ыҟоуп Мрагыларатәи афронт аҟнытә, урҭ рџьабаа ахәшьара даара, ну, иуадаҩуп, аиашаҵәҟьа ҳҳәозар, џьабаа рбеит, аус руан. Аматериалқәа иҟашәҵоз Аԥсны адагьы ирбон Урыстәылагьы. Шәгәаанагарала, ишәылшама, иҳалшама Аԥсны аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа усҟан аус зуаз аинформациатә еибашьра аиааира? Избанзар, ақырҭқәа адунеи иаларҳәоз аинформациа уи аиаша иацәыхаран. Мизан, шәара ишәҳәар сҭахын, шәгәаанагарала убыс. Убри аибашьра ҳзаиааима аԥсуаа? Аинформациатә еибашьра ҳара ҳаиааит. Избанзар, аибашьра ашьҭахьгьы уи изҳәоз рацәаҩын. Сара исгәалашәоит, Мизан, уажәа ԥысҟоз сыздыруам, аха акорреспондентцәа, ну, гәык-ԥсыкала иҳадгылаз акорреспондентцәа актәи аканал аҟнытә ирацәаҩын, уажә рыжәлақәа сгәалашәоит. Шатунов Сергеи ауп ихьӡ, сеиламгозар, Владимир Лусканов, урҭ аҷкәынцәа, Покрышкин Сергеи зегь раԥхьаӡа иааз, урҭ акорреспондентцәа, оператор Мазурин ихьӡ сгәалашәаӡом. Убарҭ убасҟак аус руан, абри дара рхьаа, абри, ну, шԥасҳәари, ҳмилаҭ рхьаа, дара рхьаа аԥш акәын иҟаз, ииашаны еилыркаауан. Исҳәар сҭахуп, Џьафаров ҳәа дыҟан, актәи аканал аҟнытә акорреспондент, Аҟәа аус иуан. Аԥхьатәи амшқәа рзын ҩ-репортажк рышьҭуан актәи аканал ала, Москватәи ахьӡ сгәалашәом уажәы, сахьӡ сҽаԥсахт, 92 шықәса азын. Абни Џьафаров зегь рыла ақырҭқәа шиашоу ҳәа арепортаж арантәи анишьҭлак, Ари далаганы Покрышкин ишьҭон. Иаур Афганистан егьи дысгәалашәоит иахьа дызбошәа. Абри репортаж амни иара коллегацәан рҩыџьагьы, нас, каналк аҿы аус еицыруан, аха зынӡа абри Џьафаров иҟаиҵоз иашамыз иҳәон, нас ҽнак исгәалашәоит, усҟан амонтаж ахьыҟаҳҵоз Лыхны ақыҭа ахадара ахыбраҿы акәын, раԥхьатәи абри Гагра ахы еиқәиҭхаанӡа, убра ҳазтәаз ателефон дасит, аканал аиҳабыра рышҟа, убри иҟалозар, ламыс ыҟазар, иҟаиҵоз зынӡа иашаӡам ҳәа. Иколлега изын абыс, ишԥарҳәо, азанааҭтә еиқәышаҳаҭра, профессиональная солидарность урысшәала уҳәозар, иҟоуп, ианакәызаалак иаӡәи-аӡәи нас коллегацәа аицәҳара азин рымаӡам. Аха убри аиҳабыра ашҟа дасны иҟаиҵоз зынӡа иашаӡам, аԥсуаа агеит, аград ааганы ирылахысуеит, иара дызлацәажәо закәи, аԥсуаа абџьар абаҟоу, ирымоу, излахысуа, ашәақьқәа рыла ишәырысуеит ҳәа, аиҳабыра, аканал аиҳабыра данрацәажәоз иахьеиԥш исгәалашәоит, убарҭ аҷкәынцәа даара, ну, аинформациа ҳара иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵон, аха ани ҳара ҳахьыҟаз ҳҳәаақәа еиҳа иҭшәамзи, Урыстәыла зегьы абарҭ акорреспондентцәа даара иҳацхрааит. Аиаша ҳҳәозар, аџьабаа дугьы рбеит. Светлана Беклемишева, даара уи лыӡбахә сымҳәар азин сымаӡам. Убасҟак убри нас дааны адырраҭарақәа, актәи аканал аҟны аԥсуаа ирызку адырраҭақәа рыҟаҵара даара иуадаҩын. Уимоу, ҳҩыза, ҳколлега Анзор Кәарҷелиа Гагра октиабр 2 азы дҭахеит, усҟан ҳара нас ара хаҭала Грозный ҳаҟан, аконфедерациа аизара ду ыҟан. Убри дышҭахаз аҽны, Гагра дышҭахаз, Гагра ахақәиҭтәраан актәи аканал идырбеит ари, нас имариаӡамызт усҟантәи аҭагылазаашьа, избанзар, нас Асовет Еидгыла аилаҳара иаҿын, аҳәынҭқарра, нас Ельцини Шеварднаӡеи реизыҟазаашьа зынӡа даҽакын. Ишәгәалашәома, усҟан Урыстәылатәи акорреспондентцәа ара иҟазма, абри ажәылара Аҟәа ахақәиҭтәразы ианалагоз? Ишԥаҟамзи, иҟан, иҟан, иара зыӡбахә сҳәаз аҷкәынцәа ыҟан. Лусканов лассы-ласс даауан ашьҭахь иара НТВ ыҟаны. Уи аҳәынҭқарра аиҩызара аҟынӡагьы ҳаҭыр иқәҵаны аҳамҭақәагьы ирҭеит, избанзар, даԥсан, даара аџьабаа ибеит. Нас ҷыдала сара изгәасҭар сҭахуп, ателехәаԥшра убасҟантәи ҳусура даара мизан, са даҽакала исҳәом, нас аума ҟаҳҵеит ҳәа акәым, аха уеизгьы-уеизгьы аиҿкаара аман, зегь раԥхьа иргылан, сара аҷкәынцәа, атехникцәа рыӡбахә сҳәахьеит, убасҟан Шамиль Хәсин-иԥа иакәын Ԥлиа еиҳабыс иҟаз, Ҟабардаҟа дыҟан аибашьра аналагоз, хәыҷык дааит ашьҭахь, аха абри аусура зегьы еиҿкааит, иџьабаара даара ирацәоуп, иахьа уажәраанӡагьы сара убри ахәшьара ауаа ирдыруазар сҭахуп, Руслан Мкан-иԥа Аашыг, астудиа еиҳабыс дҳаман, абри иҭеицоз аҭыхрақәа реиҿкаара, Урыстәылаҟа ашҟа аинформациа ашьҭра иџьабаа, Гьаргь Гәлиа еицырдыруа ҳашәҟәыҩҩы, Емота Дмитри, Гьаргь Гәлиа иҷкәын, Жора Гәлиа ҳәа иаҳәон, Жорик ҳәа иаҳәон, Кристиан Бжаниа, абарҭ аҷкәынцәа даара аус бзианы ируит, ҳарак Урыстәылатәи аканалқәа рышҟа аинформациа ашьҭразын. Уи даара, ну, уи изгәеиҭаратә иҟоуп, ауаа реилыркаара азыҳәан, жәларбжьаратәи, нас, аҳәаақәа рҟны реилыркаара азыҳәан. Уажәы аколлектив алацәажәара ҳалагазар, ишәсырбар сҭахуп кадрқәак аибашьраан иҭыхыз аколлектив аусушьа. Уаҟа шәара, Енвер, шәхы жәбаргьы ҟалоит. Усҟантәи шәусура, уажәтәи ажурналистцәа русура еиҿаурԥшыргьы иашам ҳәа сгәы иаанагоит, шәхы шәамеигӡаӡакәа аус жәуан, аха иабаажәгоз усҟак алшарақәа? Мона, амилаҭ рыцҳара, атрагедиа, амилаҭ аҟазаара аҟамзар ианбжьагылоу, даҽакала ухы мҩаԥугозар акәхап, убри ауп зегь зыбзоуроу. Аиеи, ухы уалԥшӡом, иҟоу шыҟоу анубалак, уҩызцәа анҭахалак, даара ицәгьоуп, ухы уазхәыцӡом. Кыр шылшандаз ҳәа абџьар ҳзымкызаргьы, ҳа ҳзыҳәан ибџьарын иара. Нас, шьҭахьатәи алшара схы иархәон, нас лассы-лассы. Сара ҳарак, џьабаа даара рацәоуп аҭыхыҩцәа, аоператорцәа иҭызхуаз. Ҳара нас зны-зынла абри акадрҿгьы ҳҟалон, аефир аҿы ҳабжьы раҳауан, аха аҷкәынцәа аус зуаз Гари Рсҭаа, даара џьабаа ду ибеит, иара актәи аканалгьы дрыцны, Урыстәылатәи аканалқәа, Ҟабардатәи аканалқәа дрыцныҟәон, Мизан нас, иџьабаа даара ирацәоуп. Ахра Акаба аибашьра ашьҭахь идунеи иԥсахит, Даур Логәуа, Даур Логәуа иҟалап, нас, ахзыргара, нас, аоператорцәа аӡәгьы имаӡамызт, аха Даур Логәуа даара иџьабаа рацәоуп, сара исгәалашәоит, ҩынтә-хынтә абри аибашьра анцоз, Аҟәа аиҿцәажәара анымҩаԥыргоз Пастухов, Шоигу ҳрыцны ҳаауан, Даури сареи, ну, ҳҭгылазаашьа даара убасҟак иҟалон зны-зынла, уажәы, нас, аамҭа цацыԥхьаӡа даҽакала иудукылоит, аха, ну, зынӡа ҳшақәымгәыӷуаз Китовани ихаан даныҟаз Аҟәа дыҟан, егьи Каркарашвили даныҟаз аҳәынҭқарратә дача аҟны ҳдәылганы шәаҳшьоит ҳәагьы ҳкамера ҳамырххьан. Ну, аиаша ҳҳәозар, урҭ аҷкәынцәа даара, нас исгәалашәоит абри аҵыхәтәантәи аиҿцәажәараан. Ну, авантиура ҳасабла Беслан Кобахьиа иакәын, Аԥснытәи ҳацыжь, егьи шәымцан иҳәеит, аԥсшьарҭа ҩынтә ҳшааз Даур ҳцап иҳәеит, амҭа аҷкәынцәа иҳәеит, мартатәи иҭахаз анышә. Иахама, убри иҭаҳхт, убасҟан амашьына шәҭыҵыр шәыршьуеит иҳәан, изхәасҳәо абри зегь зыздыруа Даур Логәуа иоуп, аҷкәынцәа нас абри Ешыра март 16 азын иршьыз, убра иахжыз анышә, убра аибашьра цон усҟан, ииуль, аибашьра алгара ҩымз агын. Ну, аоператорцәа даара рџьабаа рацәоуп, нас Нала акызаҵәык исҳәар исҭаху, абарҭ рызегь сгәалашәар сҭахуп, абри иахьа иҳалагылам. Анзор Кәарҷелиа, нас, зегь раԥхьа иршьыз иоуп, ҳоператор, Гагра аибашьра анцоз, Гагра ахақәиҭтәраан дҭахеит Анзор Кәарҷелиа, Кабарсаиа ааигәара, Амиран Гамгиа, Џьамбул Џьопуа, ну, Џьаба ҳәа иаҳәон уи еиԥш аҷкәын, сыздыруам, убасҟак ицқьаз, зуаҩра ҳаркыз, иашьа дҭахеит, ҩыџьа аишьцәа ыҟан, иашьа данҭаха, сеибашьуеит иҳәан, атанк абраҟа ахақәиҭтәраан атанк аанҭаблит, Автандил Гәарамиа Мрагыларатәи афронт аан дҭахеит, Ахра Акаба аибашьра ашьҭахь, Асҭамыр Саӡба, абри зегь аныҟалоз, Славик Сақаниа, Асҭамыр Саӡба, Анзор Кәарҷелиа ицын Гагра ахақәиҭтәраан аибашьра ашьҭахь дҭахеит, Анатоли Шониа, хшара диоуит иара абри аибашьра алагамҭаз, Тҟәарчалҟа дцеит, иахьа еиԥш исгәаламтәи акадрқәа ҳзааишьҭын, убра дкаҳаит, аха иоуз ихҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Аслан Камкиа, уигьы даара аџьабаа збаз аҷкәынцәа, абарҭ аҷкәынцәа рызегьы ргәалашәара сгәы иаанагоит, абри ателехәаԥшра, нас, абиԥара иааиуа, есиааиуа рҟны ргәаҟны иаанхараз аҷкәынцәа даара аџьабаа збаз рацәаҩуп. Убри сҳәар сҭахын. Уажәы, Енвер Мизан, хәыҷык схынҳәыр сҭахуп сентиабр 16, 23 шықәса раԥхьа алацәажәара ашҟа. Уи аԥхьа иҟан қәҿиара змамыз ҩ-жәыларак. Аха убри аҽны иҟазма агәыӷра аиааира абас иааигәоуп ҳәа? Шәара ишәгәалашәома ауаа ишрыдыркылаз уи ажәылара, нас аибашьцәагьы аибашьра ашҟа ишцоз, ажәылара шалагоз? Хәыҷык абри шәахцәажәар сҭахын, Мизан, ишәгәалашәома шәара? Уи есымшагьы иҟан, иандәықәлаз, аиаша азыҳәан. Ама агәыӷра шԥаҟам зны ала, агәыӷра ыҟан. Агәыӷра ыҟан, ада ԥсыхәагьы ыҟаӡам. Еилыркааит ҳажәлар уи ада ԥсыхәа шыҟамыз. Иҟалап, аибашьра ианалагаҵәҟьаз хьачара ҳәынҭқаррак 4 миллионк, 5 миллионк иҟоу аибашьра ҳалшома ҳазҳәазгьы ыҟоуп, нас изааӡәӡәо иҟан, иҟоуп, уи нас аҭоурых ахәшьара зегьы ианаҭоит, аха аҵыхәтәаны Владислав Григори-иԥа, нас, убасҟак дԥызан, убасҟак дхаҵан, убасҟак дҟәышын, игәра ргеит ижәлар, ижәларгьы, ижәлар угәра анырга, иаргьы, нас, абасҟак, ну, ԥсаҭатәыс ус уҳәар ҟалозар, ԥсуа ажәоу сыздыруам, аха ижәлар рхы риҭеит убри аҟнытә, аҵыхәтәантәи ажәыларақәа раан исгәалашәоит убри, нас, еиҳарак Шьхәала егьи ианҭаҳхуаз, арантә ҳанаауаз усҟан амашьына Гена Смыр иакәын, еиҳарак УАЗик амшьҭ бзианы, ус иҟалон, зны-зынла аснариадқәа ҳааигәара инԥымжәозгьы инкаҳауаз ыҟан. Схысҳәа агәыӷра ыҟан, абри раԥхьатәи амш абраҟа ҳаналала, аҷкәынцәа анала, нас ара паника аныҟала, агәыӷра ыҟан, ҳәарада, аха нас абас иаарласны мчыбжьык, 10 мш, ну, ҩымчыбжьа ҳҳәар ҟалоит, аха 16, 11-тәи амш рзыҳәан Аҟәа ахы иақәиҭтәын. Уи нас ҳажәлар усгьы ҳаибашьцәа рыԥсадгьыл ҳнықалақь дырцәыр акәын, егьрылшеит, џьабаа даара ирацәоуп. Уажәы ҳаиҿцәажәара ахыркәшамҭазы исҭахуп ишәсырбар акадрқәак, урҭ акадрқәа зымбац аӡә дыҟам ҳәа сыҟоуп ара Аԥсны. Мизан иҭыхымҭақәа роуп урҭ. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Абарҭ сусқәа роуп. Сгәаанагарала аиааира исимволхеит. Ишәгәалашәома шәарҭ абри шҭышәхуаз, уи аҭагылазаашьа, убри амомент? Ари угәаламшәар. Шәгәалаҟазаара. Гәалаҟазаара даара иумак ала, сыздыруам, Бзиан. Енвер, шәара ишәгәалашәома? Сара ак сҳәап, 27-зы Аҟәа сааӡамызт. Ус иҟалеит, 26 абри Аҟәатәи адәыӷба анҿасырҭа ҳҳәоит аԥсышәала, ахы инақәиҭыртәуаз, убра Аҟәа ахысра даара ирацәан, 26 сентиабр азын. Убри ибзиаӡаны исгәалашәоит, аҭагылазаашьа зеиԥшраз, аҷкәынцәа уада-ҩада, нас хыхьынтә илыбаауан адәыӷба. 27 рзын, нас ус иҟалеит, даҽа аҭыхратә гәыԥқәа, исымҳәарц азин сымаӡам, Даур Инаԥшьбеи сареи, нас ҷыдала иаҳа акрыҵуеит, нас ҳаибадыруеижьҭеи, ҳаизааигәеижьҭеи. Зны-зынла ус иҟалон, зны руццаз, нас ас ҳаибаҳәон, иҟалап, суеверие рымҳәои, зны-зынла нас акгьы ыҟан. Иаҽны аҷкәынцәа, Славик Сақаниа аус иуан, Даур аус иуан, Мизан аус руан, иара ҳкамерақәагьы ҩба-хԥа ракәын, аума ҳамаз џьышәа, ари аҭыхратә гәыԥқәагьы хԥа-ԥшьба ракәын иҟаз, иаша ҳҳәоз зегьы иреиӷьуп, Ема Хәыџьаа ҷыдала аус луан, лыӡбахә сымҳәар азин сымаӡам, Славик Сақаниа, Даур Инаԥшьба, ну, аиеи, аҷкәынцәа ирылшоз еиҳарак изхысҳәа исҭаху абри Гәымсҭатәи афронт аганахьала. Нас хыхьынтә Мрагыларатәи афронт аангьы операторцәа нас аус руан, рыӡбахә сҳәахьеит, Анатоли Шониа. Ари аҵыхәтәантәи зҵааран, Енвер Мизан, иҭабуп идуӡӡан аамҭа ԥшааны иахьа астудиахь шәахьҳзааиз. Шәаргьы иҭабуп. Ари арыцхә, сентиабр 16, сгәаныла ҳажәлар рҭоурых аҟны иаанхоит, сентиабр 16-и сентиабр 30-и ҩымчыбжьа рыбжьан, агәыӷра ыҟан хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, ҳара, нас, ҳҳәынҭқарра, ҳа ҳҭнықалақь, ҳазегь ҳаззыԥшыз Аԥсны агәеисырҭа ахы иақәиҭтәуеит, ҳахақәиҭтәрагьы уамак бжьаӡым шьҭа иаанхеит. Мышқәак роуп, ҳауаажәлар ирыдсныҳәалар сҭахуп, ҳиааира ду, ҳхьыԥшымра ашьҭахь иҳауаз, ҳхақәиҭра иааидкыланы, ҽазнык исҳәар исҭаху, еибашьрала игоу иааира уаҳа Аԥсны аҭоурых аҟны иҟамлааит, аиааира мш ҳаназгәаҳҭо, сентиабр 30 амацара акәны иҟалааит, ҳауаажәлар, ҽазнык ишәыдысныҳәалоит ари аиааира, бзиарақәас ҳаиқәшәалааит. Ишәыдысныҳәалоит, иаша азыҳәан. Иҭабуп, ателехәаԥшцәа, абри ала ҳдырраҭара ҳаркәшоит, ишәыдысныҳәалоит, иааиуа аиааира амш ҳаиқәшәоит, иааиуа ахәашазы.